June thla 22 zanlai thawngchim ah kan tong ṭhan hna. Zandang bantukin tuzan zong kan Chinram dirhmun ti tikah Thantlang Khampat hrawnghrang kahdohnak pawl le Kawlrampi huap in thawngpang kan theih khawh tawk le hngalh khawh tawk kha tuzan zongah zandang bantukin ruah khawh le chim khawh kan zuam ṭhan lai i langhter awk a ṭhami le chim awk ṭhami pawl kha langhter khawh le chim ṭhan khawh chim khawh kan van zuam ṭhan lai. Le zan fatin soiseltu dodaltu tampi lakah The Chinland Information thazaang ka petu ka pe tawntu le ka dirkam tawntu Chin mipi nan cungah kaa lawm ti zong kha van chim chih ka duh i kei cun nan chim kan theih bantukin dothlennak caah Chinland Information cu ka dirmi si ko caah khan zeipaoh he kan ram le kan miphun ca le kan ralkap caah khan kan ka chim le ka aumi si ti zong kha van chim chih ka duh. Alright. Le zei thei lo le zei hngal lo ti tikah ka dirhmun le ka sining thei lomi nih khan caan ahcun nangmah hlawknak ding caah na tangka hmuhnak ding caah live na thla le bia na chim ah ka timi tete zong kha an um pah le kha zong kha theimi nih kha ra chim te hna u law The Chinland Information nih ka page chung tangka piak kha zong ka hmu lo timi zong kha langhter chin le chim chih ka van duh. Kan ralkap hna nih an herhmi an cawlcangh ning an ṭhutdir ning mipi nih zeitluk dah kan ralkap hna thazaang pek an herh, zeitluk dah chaw le van dirkamh an herh timi pawl kha langhter le chim kha kei ka rian bik le kaa tim bikmi cu a si. A zei maw va aukhuang sawsawh, caan pek i caan pamh i va aukhuang sawsawh le mah hlawknak le vei ca aumi le phuangmi ka si lo. Le tuzaan kan ruah dingmi hi Khampat Khampat le Thantlang dirhmun kha tam deuh kan zoh lai i cun Kawlrampi huap in kan dirhmun tete zong kha kan zoh chih lai i atu lio ah media picang kan timi Laimi cheukhat nih an uar ngaimi cheukhat zong nih online chung i Khampat an lak lomi hna Khampat an lak ti i aupi mi nan tam. Hakha le Thantlang karlak sac ralhrang nih an control dih cang i ti hna aupi mi an tam. Hakha le Thantlang karlak sac ralhrang lawng nih an control dih lo i ralhrang lawng an um lo. Khanak Khampat khuapi zong ralhrang nih an la lo pahnihnak. No. Khi thil hin kawrong lei thil a tak i thei ṭung lo i hngal ṭung lo i online chungah a thei tuk bantuk le a hngal tuk bantuk in sia ṭuanmi le a aumi kan tam taktak. Mipi thinlung nan zorter. Mipi thinlung nan zorter. Pawi taktak. Ralhrang thazaang pek a lo. Piate chim ah cu mu. Ralhrang thazaang a pemi media kan lo. Media dihlak media dihlak nan si lo cheukhat. Tin ka chim tikah ka fuatnak in ka la hlah u. Kan mipi zawn ka ruah caah a si. Thawngpang a si lomi rumro Khampat ralhrang nih an lak dih cang, control dih cang ti te hna a aupi mi kan um. Cu ve bantukin Hakha le Thantlang kal ah ralhrang nih an lak dih cang, control dih cang, mipi ralkap an um lo ti te hna kan aupi. A hung dah nan chawn le a hung nih dah cu thawngpang ca an pek hna. Biahalnak tuah ka duh ve, thawngpang chung kan luh hlan ah. A ho nih dah Hakha le Thantlang karlak mipi ralkap an um ti lo, sac ralhrang lawng te an um cang tiin thawng an pe hna. Kan mifim media cheukhat, media dihlak si lo media cheukhat. A hong nih khin dah, a hong nih khin dah thong an pek hna i Hakha le Thantlang karlak ralhrang nih an control dih cang. Mipi ralkap an um ti lo an tiin thong an pek hna. A hong nih dah Khampat an lak dih cang tiin thong an pek hna. Tiin cu Bawi Cung Lian, mi raldo lakah na live men. Thil na thei lo ahcun na kaa kha ra cip, na ngei fom sila chuak. Capawng kha live lo. Maw? Le atu lio kan dirhmun Thantlang siseh, Khampat siseh, Tamu, Kale, Kabaw siseh ti, Kachin ram siseh, Rakhine ram siseh, Karen ram ti pawl siseh. Cheukhat nih an online chungah zeitindah caan ṭial? Tlangcung hriamtlai pawl an i din cang, ral an tuk ti hna lo ti te hna au khuangpi mi, aupi mi kan um cu. Cun le cheukhat nih nan ti chin CC hruaitu CC hruaitu khua fakpi in ruat hna seh kan dothlennak kong he peh raltuk kong he pehtlai CC hruaitu khi na tel lo biaha sui ah mu biaha zong na tel lo CC cu Chinland Council an si Council nih raltuk kong kha an ceihpi hna lo raltuk kong cu ralbawi le ral le rian ngeitu hna nih an ceih Council cu cozah an si cozah cozah cu an cozah rian te an ṭuan ve ko. Thil nih a chung maru kan thei lo buin to online chung kan au khuang le cu kan chi an chimmi pawl cu cheukhat nih nan zum le biatak tu nan kalpi le CC nan mawhchiat cu. Ralram kong he pehtlai in raltuk kong he pehtlai in nawl a ngeitu mi cu CC si lo CC tangah ummi kha an si. Ralbawi le ralram lei he rian ṭuanvo ngeitu kha an si. A zei poah CC min nan chiat. Chinland Council cu cozah si le cu cozah nih cu a cozah rian te kha dang te a ṭuan. Mah cozah tangah cu ralkap an um i Chinland Council nih raltuk kong he pehtlai in a thlak lo. Tahchun ah budget kong ti pawl i an hal ah cun thil dang si. Tangka kong he pehtlai in thil ah le tangka kong le tahchun ah methil kuan ti pawl a dang kong he an hal ah cun thil dang si. Ral ka zawn cu va tuk cu cu tuk hlah timi Chinland Council nih rian a ngei lo. VTBik Mangṭha rih maw? Le tuzaan kan zohṭi dingmi cu zeidang si loin Thantlang le Khampat le Kawlrampi kha si lai i tuzaan ah a tuan deuh zeiruang dah kha ka van chim ti ahcun mipi Thawng nan chim ṭung i mipi nih thil khi ka sinah an ka hal ṭhan peng tikah mipi thinlung kha a vaivuan dih caah kha ka chimmi si maw? Ahohmanh private in kan dohmi hna le nan min chal in ka chimmi si lo. A simi kha nan si ko. Le Thantlang he atu he kahdohnak hi nizaan ah fak. Tuchun ah zilhei hning tiang kha cun kahdohnak a um lo nain SAC ralhrang nih cunglei in rian an ṭuan ai. Cunglei in drone te pawl in kan ralkap pawl an ṭhuat ṭhan hna. Le ka chim cang bantukin Thantlang kahdohnak he pehzulh in a van fak thluahmah te lai. Atu hin cu ai thawk ka lawng si. Thantlang kahdohnak hin pehzulh in an fak ṭhan te lai i kan ralkap hna Kan ralkap hna. Kan ralkap hna tu he timtuahnak ṭha ngai cu an ngei ve ko i an i kap ko. Le zei can so dah na kal ah timi cu ka thei lo. Zeitik ah dah fakpi in kahdohnak hi kan ralkap hi zeitik ah dah Khe za ka ti la me thil ko hna di te la timi ka thei lo. A di te la di te la ti zong ka thei lo. Le tu Thantlang zong hi fakpi in kahdohnak van chuak thluahmah lai i tu chun zong ah ralhrang pawl nih drone an ṭhuat pah hna an kah pah hna tu cu atu lam hmanmi drone hi Taluk chuak pawl si i a ṭha ngaimi si. Le Khi kan ralkap hna caah biatak te mipi nan cawlcang le nan ṭhutdir a hau ko timi kha Thantlang kong he chim ka van duhmi a si. Thantlang kong hin tam update ding um lo. Thantlang he kahdohnak nifatin tein an kalpi ko. I ralhrang zong nih cunglei in kan ralkap hna an ṭhuat peng hna, an kah peng hna, an do peng hna timi kha Thantlang kong he pehtlai update ka van tuah khomi cu si law. Cun le Thantlang le Hakha karlak ah sac ralhrang Hakha le Thantlang karlak khi sac ralhrang nih an control dih cang. Ralhrang kut ah um dih timi thawngpang kha a dik lomi si. Maw? Khoika zong dah kan ralkap pawl um tim cu ka chim la lo i a lang zong ka langter la lo i ka rian zong si lo i ka ka chim la lo. Asinain Hakha le Thantlang karlak ralhrang nih an control ti lo i ralhrang kut ah um ti lo timi kha mipi sinah chim ka van duh si. Lan lampi lampi ah khan lampi pawl cu ralhrang an um ko nain Lampi lawng ah khan ralhrang pawl ṭha tein an um khawhnak si. A dang tlang ti pawl ah cun hmun khan hmun hi bak an um lo. A dang kha cu mipi ralkap an umnak lawng te si ko. Le khua dan um timi cu ka lang la lo. Chim duhmi cu Thantlang le Hakha karlak hna ralhrang nih an lak dih cang, ralhrang an um dih cang ti hna i Online chungah a aupi mi le khuangpi mi nan tam ngai. Thil sining tak hngal ta loin, thil sining taktak thei ta loin Khi thawngpang dik le thil sining ṭha tein hlat ta loin zaangfah tein online song mipi sinah Hakha le Thantlang ka laknak ralhrang nan lak dih cang hei ti phun khampati pawl lak dih cang timi hna kha cu rak kan chim piak hlang law rak kan phuan piak hlang timi kha tu ah nawl kan duhmi hna si. Mipi an zakatila an moral nan dongter tuk. Mipi an lung nan zorter. Kan sung ko lai tiah timi lawngte Cheukhat nih khampat an lak cang ca pawi te dah ka timi hna an um. Ca ka kuatmi ka leng ka vanak ah ka timi zong an um. Cule Hakha le Thantlang ka lak control dih cang ti te hna an um. Nan bia chimmi hi ka chung le cheukhat hmanh dawn na zum cu. A ruah mi te an hmu ve lo tikah. Monster Thang a hman ning te chim ko hen kan ralkap um lak cu ka online chung cu ka chim hna. Le chim ka duhmi cu Hakha le Thantlang karlak zong hi sac ralhrang nih an control ti lo i ralhrang an um ralhrang nih hmunhma an lak dihmi si lo timi mipi ralkap zong an um ve ko. Mipi lungdong ding um lo timi kha chim ka van duh. Cu ve bantukin Thantlang khua chung zong sac ralhrang nih an control ti lo. Mipi ralkap zong an um ve ko. Sac ralhrang zong an um ve ko. E atu tiang ah cun lungdong ding pakhat hna um rih lo timi kha chim ka van duhmi a si. Thantlang kong ka cu kha vial siseh law atu Khampat lei ah kan lut hna lai. Khampat dirhmun he ralhrang nih Khampat kan lak tiin amah ralhrang telegram ah siseh cun a dangdang media kan post an langhter. Ralhrang nih an post mi kha media cheukhat nih an copy i la Laica, Mizo ca ti a dangdang ca in an len hna i cheukhat nih live chung siseh broadcast tuahnak ah siseh an chim an vei hna. Khampat ralhrang nih an lak timi kha lilung te an si ralhrang nih khampat an la lo. Zaza zong ka chim cang kha. Khampat khua ralhrang kut ah dihlak an um lo. Thil sining kha ṭha tein hlat hnu in kan theih hnu in chim ah hin a ṭha. Pete chim ah cu maw. Tuzing ha khatiang cam ko sala. Khi Kan Laimi bia chimmi tete nan nan chimmi tete khi ka ngai pah lengmang. Ka ngai pah lengmang i hodah thawngpang dik a chim hodah ṭha tein thawngpang fiang a lak khawh timi hi ka hlat ka zoh pah lengmang. An catialmi siseh cun live thla live chung bia an chimmi siseh cun tahchunhnak ah mah broadcast an tuahnak ah siseh ka ngai pah lengmang YouTube ah siseh ka ka ngai pah lengmang. Le atu tiang ah Khampat khua ralhrang nih an la lo. Maw? Khampat khua khualuka hrawnghrang kha an la. Zeiruang dah lak tim zong kha ruah um. Khampat khua i sang cheukhat ralhrang nih an laknak ruang cu zanzang ka chim bantuk in Thlado khuate cheukhat ti Thlado khua cheukhat mi midang an zam cang nain an zam duh lo. Hnangam ngai in khua chungah an um rih i an khua a um rih caah Thakhun nih Thapui na chim dingmi cu chim zau ko thei kan duh cang. Ka chim pa cu ma ko zeitin hme ka chim hlei ti la. Le than Khampat khua an lak timi kha lak si loin Khampat khua i a hram a thok ralhrang nih operation an tuahnak le kahdohnak an thoknak an thok hmasa nak hmun Thlado lei pawl ti ko law ti ko selaw Thlado lei mipi an umnak kha ralhrang Thlado mipi Thlado mipi zakatel an zam lo caah le mipi cheukhat an zam lo caah an um caah ralhrang nih a zam lomi mipi cheukhat kha an tlaih hna i ralphaw ah an hman hna. Ralphaw ah an hman hna i mipi ralkap nih e kan mipi pe an tlaih hna hi ralphaw ah pe an hman cang hna hi hnu kan sau chung pe a hau hi kan mipi pe kan ka chi sual hna la cun ti i chikkhat te khi sang cheukhat khi mipi an tlaihnak hna le mipi an umnak hmunhma in hnu an tawl chungmi le hnu an sau chungmi si. Khakha khampa lak si lo. Lak timi le control timi cu anmah ralhrang nih an uk dih cangmi, an control dih cangmi tahchunhnak ah Tungzang, Falam kan ti ti. Falam khi kan lak an ti ko nain Falam khua chung lawng si, Falam peng an la lo. Khi Falam dihlak lak si lo cu. Falam khuachung ralhrang um le zei dan tuah kho an tuah kho mi um lo. Khuachung ah te khan um salam. Tongzang zong kha khasa thotho. Le Khampat la bang cu sang pakhat ning te khan lak mi si. Khampat cu nan theih. Kanan tiang khi nan theih. Kanan tiang kha a tlai dih. Tuchun zong kahdohnak um, nizan zong kahdohnak um. Media cheukhat nih online chung an lak an ti ni in tuchun tiang Khampat khua chungah kahdohnak um ko. Kanan lei zong kahdohnak um ko. Mipi cheukhat zam a zam duh lomi pawl kha ralhrang nih sac ralhrang nih an tlaih hna caah a lungkhong tukmi mipi zong hin kan ralring ngai a hau. Laitlang ummi kan lungkhong tuk. Kan mipi ralkap nih kha ralhrang ral ah hin kan kap cang lai zamon ti nan zam tu lo. Nan a zam chi atu hi Khampat cheukhat ralhrang nih an control mi khi zei ruang zei a ruang zei dang um lo cu. Mipi zam hna u ti mipi ralkap nih an ti hna. An ti hna mipi an zam duh lo caah hnangam te i an khuat um caah ralhrang nih a kan dawt ngai la kan zam lo le zeiti hmanh a kan ti la lo timi ruahnak an ngei. Asinain Khampat lei ummi Thlado khuate cheukhat pawl ralhrang nih an tlaih hna i cheukhat an tha hna i cheukhat ralphaw an hman hna. An lei ah a ṭangmi phun kan rual hna seh tiin an za an zamter duh lo cu. An an zamter duh lo ruangah mipi mipi ralkap atu minchia an tong. Ralhrang nih Khampat kan lak cang ti online chung li hrawl i Telegram ah an ṭial. Cu an ṭialmi cu online chungah media cheukhat nih an langhter ve i Khampat khuapi cu ralhrang nih an ting cang an lak cang ti an phuanmi khi si. Khampat an la lo. Mipi a lungkhong tukmi cheukhat ruangah kan ra mipi ralkap kan hnu an saumi si. Kha mipi nih ṭha tein kan fian a hau. Thil a thei lomi khampan mipi tu lungre ngai kan chia hna cu. Midang an zam dih komi maw chutchap in mipi ralkap nih zam cang an ti ko hna bu zam duh loin ralhrang an rat an hnga caw. Ralhrang an rat an hnga i ralhrang a van phan tikah cun ralhrang nih anmah tu an tha hna i mipi tu an tha hna i an tlaih hna i ralphaw ah an hman hna. Ralphaw ah an hman hna tikah mipi ralkap nih mipi an mipi ka kau awk an ṭha ti lo. Atu zong ah khi Falam khi va kap hna selaw, Tongzang zong khi va kap hna selaw, ZRA le ralhrang nih khin Falam mipi cheukhat a kirmi le Tongzang mipi cheukhat khi zam nan duh zah na tlaih hna la ralphaw ah na hman te hna la kha an hman te hna lai. Khampa zong cucu si. Ralhrang lei ah kan ṭang lai, ralhrang nih zeitin hmanh kan ti la lo tiin ralhrang an phan an hngak i Khampat lei zong ah ralhrang an phan tikah an ruah ning ah kal ti lo. Ralhrang tu nih an tlai hna i ralphaw an hmang i kan ralkap pawl a herh lo an hnu an sau i online chungah Khampat kan kan lak cang ti ralhrang nih li li hrawl i telegram an tar mi si. Kha mipi nih fian ding si. Hmailei zong hi bantuk thawngpang hin tampi a chuak te lai, um te lai. Hmailei zong hi bantuk thawngpang tampi a chuak te lai. Cucaah Khampat mipi sinah tu na chim ka duhmi cu aw Chin mipi sinah Khampat hin ralhrang an dihlak i an control lo an la lo. Sang cheukhat a lungkhong tukmi Chin mi Chin mi cheukhat ruangah mipi ralkap hnu chikkhat an saumi si timi kha cuan ah langhter ka duhmi a si. Tuchun zongah Kanan Kanan veng Kanan sang ralhrang nih bom a thlak ṭhan a ṭhuat ṭhan hna. Inn zong cheukhat a rawk a kang. The Chinland Information page ah kha hmanthlak zong ka tar ko kha. Kha kha hman ka thlak hmanthlak ka tarmi ka tuchun ta si maw? Tuchun i bom an thlak I kah lo ahcun bom cu an thla lo cu. I kah lo cu Jack Fighter nih bom a thla lo. I kah lo cu Wave nih bom a thla lo. Mipi um ti lonak, mipi ralkap um ti lonak cu ziah bom a thlak hna. Kahdohnak um ca pe bom cu a thlak cu. Ceu zong fate a si khawh ahcun thawngpang dik deuh hi awan chung rak kan than piak law. Mipi hi an okay zakatala an moral dongtor tuk ding an si lo tu lio kan dirhmun ah. A thazaang a darmi, a lungdong cangmi mipi tu zeitindah an lung kan ṭhawnter lai i an thazaang kan ṭhawnter lai ti tu, ti tu si loin zeitindah mipi an moral kan dongter hna lai i zeitindah mipi an lung kan dongter hna ti rumro in mipi le thatchiatnak rumro A dikmi thawngpang siseh law nan ṭial zong ka ca puai ka ti lo. A ṭha ko, a dikmi cu. Asa a dik lomi rumro hna online chung mipi moral dong dingin ca nan ṭial, nan post, nan chim, broadcast nan tuah. A zei maw Korong lei ah thil sining a thei ngai bantukin thawngpang ṭha te kan hlat ti zong um loin ralhrang nih cu a kan hleng peng ko cu zei poah ah a kan hlen peng. Telegram zong ah kan hlen, ralhrang cu Facebook zong ah kan hleng, a tak zong ah kan hleng. Kum ziah dah ralhrang nih a kan hlen cang nan thei ko he. Cucaah tulio kan dirhmun cu zeipaoh hi biatak tein a kal cang caah zeipaoh hi khi zei ka ti la sining tein kalpi hna usih law phuang hna usih law ṭial hna usih timi kha chim ka van duhmi a si. Atu tlawmpal van tan chin law Sangling kong ti pawl online chuah langmi zong hi a dik lomi tam tuk um rih. Piatte chim ahcun The Chinland Forum si ka hol fuam lo si. Video hmanthlak mipi nan hmu lom nan tawlum tampi um. Asinain ka hin cu rian ngeitu hna nan buaipi ko la ka ti dai te ko um le si. Thil in ka thei tuk ko ka hngal tuk ko. Ka hngal thlu ka ti nak si lo ka thei thlu ti nak si lo. Mi dang bantuk ṭial ding le post ding le vei ding ka tam tuk ka ngei ve ko nai. Mah ka post mi le ka ṭial mi nih hin mipi lungthin zeitin dah a umter hna. Kan dothlennak hi a dawn sul hna maw ti mi tam tuk ka ruah caah khi a thei lo pungsan tein ka um ka vei na si. Online chungah cun atu Sangling thi kong zong siseh bia can chim cio an phuang cio. Tuzing zong ka ngai ko. Bia dik ngai chuak rih lo ka thei di ka thei pa di ko ka cu. Atu hnu zong ka kong kha linsa chin lamang rih la a dai hlei la lo. Nain ka ca ka rian ah ka ruat lo i rian ngeitu an um ko hna caah rian ngeitu nih thil kha sining te an kalpi thluahmah te ko lai. A donghnak si lo. Hruaitu kan si ah, a dangdang media kan si ah, a dangdang kan si ah, thil hi sining tein phuang hna usih law, a sin tein chim hna usih law, kalpi hna usih. Atu lio ah cun na kik ah kik, na lum ah lum timi dirhmun ah kan um cang. Pakhat le pakhat i hlen lu lak, pakhat le pakhat tucu le bai ngai ti peng, i phisin nak lu lak rumro i thawngthan hei ti. A dik lomi rumro chim vei pawl. Cun le Pathian min zong he herh lo ah khin online chuan hmang tuk hlah a ruang cu khi thil sining khi kan theih ve ko caah khin herh lo Pathian nih a kan theihpi a bang ti phun. Jesuh kong hna he herh lo ah khi li chim na hman tuk khi a ṭha lo. Pete chim ahcun. Thil he chungah a thukmi thil tampi kan theih ve ko ka holh fawn rul si. Ka chim ahcun mipi an buai tuk sual ka ti le ka dai le si. Pete chim ahcun maw. Le kha cu he thil dang si ko si ko selaw khampat ah ka kir ṭhan selaw khampat lawng si lo ah tu Kawlrampi huap in kahdohnak tampi a chuak. Kan Chinram dirhmun lawng mipi nih nan cuan cu nan zoh cu kan Chinram dirhmun le kan Chinram sining lawng cuan hlah u zoh hlah u. Ka Chinram Karen ram ti pawl ah tu ralhrang an thah thluahmah hna. An tlaih thluahmah hna. Ralhrang cheukhat mipi ralkap le an ap. Mipi ralkap le an fonh. Hriamnam an lak hna, an lak mipi ralkap nih. Kan Chinram zoh i lawlaw se ralhrang nih a kan nei caah le a kan nam caah hi khi Kawlrampi huap in khi mipi nih kan tuak i kan kan thluak kan ta i kan thinlung kan ruat i a sung ngaimi khi kan lo. Kawlrampi huap in tlangcung hriamtlai an sung lo. Kachin zong ra zoh u. A rau hlan ah ralhrang a ṭhat thluahmah lai. Phomh thluahmah lai. Rakhan zong cucu si, Karen zong cucu si, Kachin mi zong kha kan si ko. Sisi ralkap zong nan duh ning thil an kalpi cu mah a caan phak tikah nan theih te ko lai. Ralhrang phomh thluahmah ko hna lai. Nan lung dong hlah seh ca ziah. Kan tai ca lawng ah a lung ṭhawngmi miphun si hlah usih. Kan sung caan ah kan sungnak a ruang kawl in mah kan sungnak a ruang hin zeidah a si, zeitindah hin kan kan sungnak zawn te hin zeitindah kan phi lai i teinak kan hmu khawh lai timi tu tuak ding si. Ral kan tuk, ral kan do, dothlennak kan tuah. Bawlung chuih bantuk si lo. Bawlung chuih hmanh ah pe sung kan duh lo kha. Zia kan ra bawlung chuih menmen nuamnak menmen hmanh in sung kan duh lo. Kan ke kiak la kiak si ti bawlung kan chuih. Kan thai X la X si tin kan chuih. Zia ram pakhat sersiamnak ding ah cun nan lung ca dong man e. Dong hlah ca. Kawlrampi huap in zoh peng u. Ko Chinram lawng zoh hlah u. Chinram lawng hin tu na ta chun teinak va hmu si lo. Hmun dang ka dang teinak hmu lo kan him hlei lo cunglei in. Cucaah rual tein teinak hmu hi a ṭha. Kan sung sile rual tein kan sung ṭi ko lai. Kan tei sile rual tein kan tei ṭi ko lai. Kawlrampi tlangcung hriamtlai dihlak i bawm in. Kha thil ka dan si. Na tu lio kan dirhmun ah cun khakha cu thil ka dan si ko nain ṭhawn ca a hau hrimhrim. Hriamtlai phu Chin hriamtlai cun an ṭhawn hrimhrim ca a hau. Chin hriamtlai a ṭhawn i a cak ahcun Min Aung Hlaing nih a sung khal lai. Chin ra Chin hriamtlai an cak lo an ṭhawn lo ahcun Min Aung Hlaing zong a sung khal hlei lai lo. Kha si. Min Aung Hlaing zong mihrut a si lo. Sac ralhrang ralbawi pawl, hruaitu pawl mihrut an si lo. Hin ka do mi hna Chin hriamtlai phu hi an lung ai rual maw? An thazaang a ṭhawng maw? Ka tei kho hna lai maw? Timi a zoh peng, a tuak peng. Kanmah level tein dawr ralhrang nih a kan doh cu. Kanmah ruahning tein khi dawr ralhrang nih a kan doh cu. Kanmah sining te dawr ralhrang nih a kan doh cu. Kan lung ai rual lo na a zoh. Ka zawn te lung rual lo na si ka zawn te ka ṭhuat lai i an buai lai. Ralhrang nih a theih. Ka zawn hin caan ṭhawng, ka zawn cu ka ti la lo, a theih. Tiin ka ti hna ahcun ka zawn hin ti ah thil a thleng lai timi a hngalh. Kanmah dirhmun le kanmah cawlcang ning dawh ralhrang nih a kan doh cu. Kan mipi nih kan fian a hau. Kan cawlcang ning le kan dirhmun te dawh ralhrang nih khan a kan doh i kalpi cu. Atu lio kan dirhmun ah cun Chinland Council ralkap lawng bochan rinchhan awk an um cang. Tuak le PDF Zoland pawl zong tu ah an ralkap pawl an zam peng. Li ka chim lo. PDF Zoland ralkap ning khanu ning khat an zam peng. CNDF zong ning khanu ning khat an zam peng. Chiku cha tu Mizoram le Rikhodar hrong zong an tor ko khi. Pete chim ning lo mu. CNDF ralkap zong ning fatian ral tuk an i tim ti lo. Hmailei ah an do hmanh ah a tangmi khi an tlawm te la zakhan him bak an si la lo. Raltuk kho te dingmi mu CNDF zong tu an um ti lo. An ralkap ning fatin an zam. Thil kan thai peng ko, thawngpang kan thai peng ko. Cu ve bantukin PDF Zoland zong ning fatin an zam. Atu hna caan ni pawl cu tax kong lawng an buai cang ko cu zei kong ka an buai ti lo. Kha na hmu ko kha Pu Peter Thang hman kha Aizawl ah sampio ei a ṭhu cang ko kha. Ama ama lila na Facebook ah a tar ko kha. Aizawl ah sampio ei hau ko nei mu ti phun a tar cang ko kha. Lai chim duhmi cu atu lio kan dirhmun ah Chinland Council lawng Chinram Chinram dothlennak ding caah cu bochan ding le rinsan lawng an tlak. Cu hlan in kan chim cang. Do a dong tiang bochan awk a tlak ding le a dong tiang ram a veng ti a veng ding le a dong a dong tiang ral a tuk dingmi cu Chinland Council ralkap lawng an si lai ka ra ti le ka chim bantuk atu a si ko cu. CNA ral an do lo ai tiin Falam media pawl nih an rak ṭial. CC ralkap ral tuk lo ral do lo ti an au khuang. Ahong da dong tiang tu ral do mi si. Koi CNDF khoi ka da ral do. PDF Zoland khoi ka dan do. CB atu phuli lawng an si cang. MDF Mara hna cu zeihmanh an si lo. MDF Mara hna cu AA keṭawl an si so. Phu thum lawng nih an do cang cu. Mindat, Kanpalet, Matu lawng nih dah tu ah. Mindat le rakai mi ralhrang Mindat le an do ko cu. Cucaah khi CB zong khi an tha zong khi zei pipa si ti lo tu ah khi mu a rau hlan ah Mindat le Kanpalet khi ralhrang lut ti lai nan zoh lo si rang ha ko. Chinland Council bak lo cu Chinram ah thazaang pek ding kan ngei ti la lo. Chinland Council ralkap dah ti lo cu Chinram ah dirkam ding kan ngei ti lo. Kha comment kha ka van zoh ta lai. Van Lian Thang a ziam he khampa sung cu nan du tuk rua eh tu tiang kan umnak ram ah hin Thantlang cung kong lawng kan thei le ka uar law ngaimi spi pawl. Okay, ma a ka hal cu sual a um. Cucaah Chin mipi nih teinak hi hmu ko si ti nan duh ahcun Chinland Council in nan ṭhawnter hau ko. Thlacamnak in nan bawm hau. Thazang peknak in Chinland Council nan ṭhawnter hau. Chinland Council le ralkap. Cun chawlava nan ṭhawnter hau. Hi pathum hi nan tuah ahcun teinak kan hmu ko lai. Teinak kan hmu ko lai. Ralhrang kut ah um ding cu ruat hlah u, a ruat hrimhrim hlah u. Tukum a kan that cuahmah tu atu lio le bang cu zei he dah ralhrang atu kalay um, Kawlrawn lei maw zeitindah ralhrang nan tuar hna ti ahcun khuapi khua khua chung ummi mipi cheukhat an tlai hna le a hlan lio i ralhrang nih Khuakip ah an kalnak poah ah mi au i tlaih i sei in an thir i puan phurter hna kan na thei ko lai. Kha bantuk in kha atu zong ah ralhrang nih an tuah ṭhan cang. Ralram ah an kalnak ding lam khi an ke an kal thil an phur fuam lo le lampi ah an hmumi mipi kha an tlaih hna i an kalnak ding ah hmai an kalter hna i an melthil kuan ti pawl le an puan ti pawl le an hermi pawl kha khat ṭhup in salai ti pawl ah sei ti pawl an khum i mipi an phurter cang hna. A hlan lio an zia a hlan lio an ziaza kha tu ah a puang ṭhan cang. Hmailei ah kan tei sual hna seh khakha ralhrang sei kha nan phur ko lai. Meo hla zong olte ah sersiam kho la lo. Teinak hmu hmanh selaw a ruang Ram thumnak eh, sorry ramdang lei ah khi zak tila leiba ngei tuk Russia sinah nei ti ahcun uh, Iran sin zong ngei cun le Taluk sin zong leiba ngei a ram hman khi hmailei ah a kan tei lo tuk ahcun cheukhat a zuar te kho men mi si. Miohla nih thazang ngei lo, tangka ngei ti lo. Kawlram pi tangka chuak ti lo, rianṭuantu minung minung an um ti lo. Sui a kawltu an um ti lo. Kawlram sipuai a tla dih. Kawlram sipuai a tlak caah hin tangka tangka sullam ngei lo a chuak thluahmah cang cu tu ah. Atu le thong kha thong ning khi zei ca ṭhahnem na um ti lo cu. Tangka thong hra zeihmanh si ti lo Kawlram ah. A ruang kan ram chung in thil a chuak ti lo i kan ram thil man a fak cang ti kha a fiang. Zei ruang dah thil man a fah? A hlan ah a tampi mi thil kha tu a tlawm te lawng a chuak cang. Hi hmailei ah meng hlan in kan tai si law khi ol tein khi ram a sersiam la ti ruat hlah usih. A ram a sersiam khawhnak ding ah cun a ram tampi a zuar te lai i a ram a sersiam khawhnak ding ah cun a ram chung i thil a ummi kha miphun dang ram si atu hi Taluk hei ti Russia hei ti pawl Iran ti pawl sinah ti India sin pawl ti thil a zuarmi pawl khi hmailei ah tam tuk a zuar te lai. Meo hlan in kan tei kan ram hi a a ṭha lai ti ruat hlah ci. A chia chinchin lai. Kan sifak chinchin lai. Ram pakhat a rawk cangmi, a rawk ciami ram a rawk ṭhanmi hin cu fawi tein sersiam khawh si ti la lo. Cucaah kan ram a sersiam khotu Kawlrampi a sersiam khotu cu tlangcung lung tlangcung minung lawng kan si cang. Tlangcung minung kan lung a rawl i tei kan mah i kan ral kan tei ahcun hmailei ah kan ram ka sersiam kho lai. Meo hlan cu ka sung selaw a ram hi fui te ah dir kho ti la lo. Fui te ah sersiam kho ti lo. A rawkmi khuapi tampi, a rawkmi khua tampi, a rawkmi mipi inn le lo. Kawlram chung le sui le ngun a chuak ti lo tu ah rianṭuantu an um ti lo. Hmailei an va ṭuan ah khi phakan ti pawl ah sui an kawl an hmu kho ti lo tu ah um huaha ti lo. Ka Chin ram zong khi nan thei bantuk i aw sui le ngun a chuahnak si. Hmailei ah me online ah teinak hmu zong ka Chin ram cu du nui ah tong kho la lo. Ka Chin ram nan ṭhuat peng an du fun la lo. Le me online ca hin lam he pit ngai cang cu tu ah. Meng hla kut tang kan duh deuh nan um kan duh deuh nan ti men lai. Atu lio ah kan Kawlram chungah sipuazi tuahnak ah ṭha cem cu zu zuar lawng si. Zu a zuarmi pawl kha tu lio cu tangka an hmuh mah vial. Zu le si rithai si a tong a zuarmi pawl kha an rum ko. A dang lei kam i rumnak kan Kawlram ah a tlawm cang. Angki bawngbi zong man fak cang, ai cawk kho lo men tam cang. Sa hmanh ei kho hua lomi Chinmi chawn tampi kan um cang. Thil man kai tuk cang. Zeiruang dah thil man a kai? Kan ram a sifak caah a si. Hi tluk a rawk cangmi kan ram hi Meo hlan i kan uk sila cozah cozah a ṭuan ṭhan lai i kan cozah si ṭhan lai le a kan sersiam piak lai le bai bai ti hlah. A zei pipa kan bawm kho lo. Hi tahchunhnak ah tlangcung hriamtlai nih khin Myo Hlang khi va tei sila zeidah a chuak lai? NUG zong nih bawmhnak pek lai, hmun dang ka dang zong nih bawmhnak pek lai. Kan dir khawhnak dingah lam tampi a um. A dir khawhnak foundation kan tuah khawhnak ding caah ramdang lei nih bawmhnak an pek ahcun NUG sinah sa dangdang nih bawmhnak an pek ahcun kan foundation ca kan dir khawh ahcun Chin ram ah siseh Kachin ram Karen ram Rakhan ram te pawl ah maw foundation ca bawmhnak an pek ahcun mah tein sersiam khawh cang si ka kha cu a lam kip in rian um ko. I Myo Hlaing a kan tei ahcun tei thai a um kho la lo. CNA zong tlau hlei la lo. Kachin zong Karen zong tlau hla lo. Rakhan ralkap zong tlau la lo. KIA zong tlau hlei la lo. Myo Hlaing ka do peng sa ko lai. Atu cu a kan tei hmanh selaw tahchun ah hriamnam ṭha kan ngei tam tuk ve cang. Kan duh hlei lo thlik tuk peng cawlcang kho lo kan tuah la buaibainak kha chuak peng ko lo Kawlram ah. Kan ram hi Kawlram pi hi Myo Hlaing kan uk chung cu fawi tein a sersiam kho la lo. Mipi nan thei ding cu. A kan tei ah khin tahchun ah Myo Hlaing kan tei si la tlangcung hriamrat tlai khi an dai la ti ruat hlam ci. Nemam. Myo Hlaing ralkap Kawlram pi a cawlcang kho lo ding in thli thup an ṭhuat peng ko lai. Kachin zong siseh, Karen zong siseh, Rakhan zong siseh, Kachin mi zong si si hriamnam methil a zatawk an ngei ve cang. Minung khawl dusa in ralhrang kha thli tein ṭhuat an si peng ko lai. Bawipa kha chuak peng lai. Myo Hla nih uknak ṭha dah kalpi kho la lo. A pal a kalpi kho cem hmanh ah Rangoon khua chung hei ti, Mandalay khua chung hei ti pawl ti kha pawl kha lampi zong him la lo. Mipi ralkap nih khan ṭhuat peng ko lai. Cucaah Myo Hlan ka ruahchan ah ngei hlah u. Chinmi cio kan i ralhrang kan uk ko hna seh nan ti. Hmailei zat ah nan tawn la nan thei lo cu. Nan tawn ding le nan hngal lo nan thei ca nan thei lo ca ka zong fate in tu nawl kan duh na cu Myo Hlan cu teiter hna lo sih. Kan ralkap hna dirkam ko hna usih. Chaw le va pe zun pe hna usih, thaw hna usih. Thlacamnak bawm hna usih, kan kut sam hna usih tim ka chim ka van duh. Le a donghnak ah tlangkawp phu in thil pahnih van chim ka duhmi cu pathum chim ka duh cu Kawlrampi huap ven tu hin ralhrang he an sunghnak tampi a um i a thimi an tlaihmi hna tampi an um. Cu ve bantukin Chinram huap lawng in mipi nih khua ruat in Chinram huap lawng in kan sung e bai ti lo ding. Kawlrampi huap in zeidah kan dirhmun si timi kha cu thlai piang timi ca kan duh hna. A pahnihnak ah Thantlang kahdohnak hi nifatin a fak chin lengmang. Ralhrang zong biatak deuh in an van cawlcang thluahmah. Hi Thantlang ca zong biatak tein mipi nih kan kut kan sam a hau timi ka chim ko van duh. A pathumnak ah Khampat khua ralhrang nih an lak lo. Khampat khua ralhrang nih an control dih lo. Cheukhat sang cheukhat te kha control. A control nak ruang cu mipi an tlaih caah mah mipi an tlaihmi hna kha ralphaw i an hman hna caah mipi ralkap nih sang cheukhat hnu an sau takmi a si timi kha tuzan ah chim ka duhmi a si. Na lung ra dong hlah seh. Khampat zong he lawlaw se ralhrang nih sang cheukhat an uk le si nan zum lo si le a rau hlan ah fakping Khampat lei hin kahdohnak a fak taktak te lai. A fak te lai i Khampat he ka zumnak ah mipi ralkap kut ah um ṭhan te lai timi keimah le kam ka zum ni si. Zei si poah tuzan kan ruah khom cang vial si law. Okay, up here guys, thazan tua kan tong ṭhan te hna lai. Update tuah kho lamang kan zuam te lai. Atu tiang the Chinland Forum sia ka dirkam tu le thazang ka pe tu na dilak cawlawm tampi kan nei. Up here, God bless you all. Have fun, guys. Love you all.